Jan kutiko ustad baru kamari se rami masajik ko. Nyo ado urang nan sakadar manonton ustad sajo, Pak. Beko lah pai ustad nan iko ko, nyo ndak datang lai ka masajik ko lai. Ha. Kalau laki-laki suko salat di rumah, ndak barjamaah di masjid, itu namonyo laki-laki salehah. Alai namuah awak laki-laki ko disabuik salehah? Ndak. Ramaikanlah terus masjid raya kita ini. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita dunia dan akhirat. Amin. Jadi, orang-orang yang tersesat, tidak pernah kembali ke jalan yang benar, bapak-bapak dan ibu-ibu, itu karena sudah disuruh oleh Allah, iblis itu mengiringinya sepanjang saat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, maka Allah memanggil kita di dalam surat Al-Maidah ini, "Wahai orang-orang yang beriman." Kita orang Islam ini, bapak-bapak, para jamaah, belum sempurna kita kalau belum beriman. Bertakwalah kamu kepada Allah. Kata-kata takwa ini, Pak, lah jadi konsumsi satiok ari. Katib tiok ari Jumaik mambaco, kalau ndak nyo baco, iko batal khutbah. "Ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Tapi apa itu takwa? Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, ada sahabat bertanya kepada Khalifah Umar bin Khattab, "Ya Amirul Mukminin, iyo, engkau banyak pengetahuan-pengetahuan agama karena lamanya bergaul dengan Rasulullah. Saya mau tanya, Amirul Mukminin, apa definisi takwa itu?" Nan biaso kan kato bajawab, gayuang basambuik. Kata Umar bin Khattab, "Saudara yang bertanya, pernahkah Anda berjalan di dalam onak dan duri?" "Pernah." "Apakah Anda punya sepatu, punya alas kaki, punyo tangkelek?" Lai takana dek Apak tangkelek? Ha, dari a? Dari kayu. Talinyo dari banoto. Nan mambuek? Ado urang Tusangka, ado urang Parik Putuih. Itu baguno lo tangkelek tu, Pak, tahun 60-an. Karano hanyo babuni di tembok. Di kalau awak lalu ka pai ka musajik, bagandang-gandangnyo. Ah, urang nan tak jago-jago. Tu tangkelek. Apakah kaki Anda kena tertusuk oleh duri tadi? Tidak. Kenapa? Saya berhati-hati sekali. Karena kehati-hatian saya, kaki saya ndak tertusuk duri. Jawab Umar bin Khattab, "Pertanyaan engkau tadi sudah terjawab." Nan ado di dalam ati, di dalam dado awak ko, Pak, ati namonyo. Kalau diulang duo kali, hati-hati. Sekecil apapun amanah yang kita genggam di dunia ini, tapi kalau kita berhati-hati, kita akan memetik buah manis di akhir karir kita. Dan sebaliknya, sekecil apapun amanah yang dipercayakan, tapi kita sembrono, ya kan? Itu kita akan menelan pil pahit di ujung karir kita. Lah bara banyaknyo tungkek nan lah rabah, cilako nan lah kalah. Iya kan? Ndak barati-ati mamegang amanah, Pak. Iya kan? Padohal awak pimpinan, akhianyo masuak pinjaro. Ya, lah banyak tajadi tu di nagari awak. Bapak-bapak ini. Atu. Ah, karena apa itu? Karena tidak bertakwa, karena tidak hati-hati. Lai ka namuah jadi pimpinan rumah tangga, Pak. Bini se jo anak nan kito atur, pi ndak hati-hati awak. Nyo agiah kapalo kulik kampia awak di anak tu, Pak. A nan kecek anak ka induaknyo, "Ma, iyo. Awak ka pai bakemah, camping, Ma, jo sia? Jo Dajon. Dajon tu laki-laki atau padusi? Laki-laki. Di ma? Ah, tampek wisata, ado ambo lalui tu. Siko ko? Ah, pailah nak, buliah nak berkembang lo kau. Bawa minyak angin yo, ari dingin. Ah, lah nyo bulian dek amaknyo. Ah, pai lo ka ayahnyo lai. Ayahnyo urang surau. Urang taat mandanga kaji. Pak, dek mama lah buliah pai camping, Ma. Jo sia? Jo Dajon. Kama? Ka tampek wisata sinan tu, ha. Ndeh, jan lai nak. Kalau kalian pergi sebagai mahasiswa, itu ada dosen pembimbing, nak. Kalau engkau pergi sebagai siswa, ada guru pendidik. Kalau kalian pai basamo-samo sabujang jo gadih, jan lai nak. Antimun bara nan lah karancaknyo, kalau nyo empok dek durian, caianyo. Jan pai lai nak. A nan kecek amaknyo ka lakinyo ko, uda ndak marasai mudo, padia se lah anak tu. Buliah barkambangnyo. Ha. A nan suami ko takuik dek bini. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Jan takuik dek bini, Pak. Ya kan? Alah, pai anak ko kemah baduo-duo, pasang-pasangan. Coba bayangkan, Allah mengatakan, apabila laki-laki bersunyi-sunyi dengan perempuan ke tempat yang lengang, iblis akan datang. Lai ka namuah urang nan gaek-gaek ko, Pak? Ya kan? Iblis akan datang. Ha, bazina. 3 bulan pulang dari bakemah tu, mutah-mutah anak ko. Untuak palampok malu, banikahan. Nyo di SMA baru. Pacarnyo maamil inyo tadi SMA lah. Iya kan? Para jamaah, 6 bulan manikah, lahia anak. Iko nan ka tajadi, Pak. Jadi, memimpin rumah tangga saja, kalau kita ndak amanah, ndak berhati-hati, ndak saide, ndak salarang, indak sasuruah, maka kita akan dihancurkan oleh perangai anak. Apalagi memimpin negara. Nah, maka untuk itu kita harus berlindung kepada Allah setiap hari ini, apapun yang menjadi pekerjaan kita. Ada ndak ustad yang diusir orang di masjid? Ustad, Pak, maaja mangaji, santiang azan, tapi ya, kaum muslimin, nyo lecehan muridnyo. Sakali lapeh, duo kali ndak tatangkok, tigo kali karano karajo nan buruak, nyo bukakan dek Allah. Sudah nyo usia dorang dari musajik, nyo tanggan elo. Ha, itu bapak-bapak, Ustaz Geladi yang macam. Karena apa? Di dalam diri kita ini ada namanya syahwat, ada namanya nafsu, ada namanya hawa. Ya kan? Tapi kalau hawa kita itu terkendali, nafsu kita itu terkendali, awak ka mati, Pak, nyo undang dek Allah masuak sarugo. Iyo tu, Ustaz. Ha, bacolah ujuang surah Al-Fajar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku, orang-orang saleh, nabi dan rasul. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Apakah kita tidak rindu dipanggil oleh Allah di akhir hayat kita seperti itu? Pasti kita rindu dengan panggilan itu. Untuk itu, kaum muslimin, berusahalah setiap hari ini Islam kita menjadi Islam yang bertakwa, orang yang sangat berhati-hati di dalam kehidupannya, apa saja yang diurusnya. Itulah tausiah kito pagi kini, bapak-bapak, ibu-ibu. Rasonyo sajak ari Kamih, itu ampek kali ambo berceramah, tamasuak khutbah Jumat di Musajik Raya. Tantu ado sajo sabagai manusia, Pak. Ya kan? Salah manuruik apak a nan ambo sampaikan. Kalau ado apak nan tasingguang jo caro ambo mangecek, ambo mohon maaf dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki. Tapi kalau jo kaji tasingguang, ambo ndak ka mintak maaf doh. Bab itu, kaji ko samo jo urang basikek, Pak. Ado urang kapalonyo gata, sikek lah usang, ndak bagigi lai doh. Pi bapiciang-piciang nyo tu. Sero kanai garuik jo sikek nan tak bagigi tu. Ado sikek baru, baru babali, rancak giginyo. A kecek urang nan kanai sikek ko, ko sikek kalera, ma padiah kapalo den. Dipareso na gigi sikek ko rancak, kiro kapalonyo nan dikada. Jadi, kalau kapalo dikada tu biaso se padiah kanai sikek tu. Mangko ubek kapalo dikada tu baliak, supayo jan padiah kanai sikek. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, karano ambo ka pulang ka Padang, ambo mohon doa ka apak ibu agar salamat. Masyarakat yang tinggal, kaum muslimin yang kebetulan diberikan oleh Allah umur berusaha di sini, saya doakan segala usaha lancar. Rumah tangga sakinah, mawaddah. Anak laki-laki saleh, anak perempuan salehah. Tapi apak-apak, kalau jadi langin laki-laki saleh, jan kutiko ustad baru kamari se rami masajik ko. Nyo ado urang nan sakadar manonton ustad sajo, Pak. Beko lah pai ustad nan iko ko, nyo ndak datang lai ka masajik ko lai. Ha. Kalau laki-laki suko salat di rumah, ndak barjamaah di masjid, itu namonyo laki-laki salehah. Alai namo awak laki-laki ko disabuik salehah? Ndak. Ramaikanlah terus masjid raya kita ini. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita dunia dan akhirat. Amin. Bapantun lah ambo ciek yo. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kito bapisah ko ndak bapisah bana doh, Bu. Samo gunuang jo kabuik. Kalau ibu pulang ka Bukik Tinggi, kan ado Gunuang Marapi. Ah, caliaklah ka ateh. Ibaraik gunuang jo kabuik, Pak. Angin baseru bakutiko, kutiko angin baseru, tulak balakang malah kito. Nan kabuik ndak ka lupo di gunuang, gunuang ndak ka lupo di kabuik. Kok ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Mudah-mudahan Allah memberi kita kesehatan lahir dan batin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.